Bismillahirrahmanirrahim. Liridho illah wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alaman wa jami masyaihina habaibana sanalaman wa khatm marhaban limasyhur wa alaman wa rahmahmid ramaitris wa alaman wa jami man fatahadil qaryah wa alaman nasaraddin bihadil mantiqah wa alaman bana hadil buk'ah lahumul fatihah. Alhamdulillah pirawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged makembal wonten menika majelis. Mugi-mugi pakembalan kula panjenengan sedaya merupakan satu pakembalan ingkang pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Pirawuh sedaya wonten ing mriki kula mboten matur kathah. Wonten mriki kula matur kaitanipun kalih setunggal satu ibadah yang itu dibandingkan diibaratkan satu kepala, satu tubuh itu bagaikan kepala. Ibadah yang tidak bisa kita tinggalkan yang pertama itu adalah sholat. Keranten apa didhawuhaken kalian Rasul, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Yang pertama kali diperhitungkan itu adalah sholatnya. Pangapunten, kula yakin jenengan setiap hari sudah menjalankan sholat, tapi terkadang kula panjenengan so menjalankan sholat niku dereng nate digurukan dengan kitab itu bagaimana. Kalau kecilan saya dulu itu hanya diajarin seorang guru dikengken maos niki, dikengken niki, namung ngaten mawon dereng dipun pilah-pilah kaitanipun kalih menika. Mila saking menika niki di dalam bab salat ten mriki niki kalau yang paling utama itu adalah rukun salat. Terus yang dibawa di sini karangan dari para ulama yang diambil dari Al-Quran dan hadis. Kok mboten sami, berarti mboten kitab ingkang mboten leres, tapi ibadah kula jenengan yang harus dibenahi. Yang mengutarakan rukun niki kalau wonten ingkang ndawaken 14, ada yang mengutarakan 17, ada yang mengutarakan 13. Itu hanya cara menghitung saja, tapi ingkang baku dari rukun salat menika kalau mau terbagi menjadi 4. Satu namanya rukun qauli. Rukun qauli niku napa? Rukun yang wajib diucapkan dan paling tidak didengarkan dirinya sendiri. Terus jenengan kok namung umi-umi tok, mboten enten swantene, itu tidak sah di rukun ini. Karena apa? Rukun ini dikatakan rukun qauli, harus diucapkan, dirinya sendiri mendengarkan. Niki lah rukun qauli niki kathahipun wonten gangsal. Niki napa mawon ingkang sepindah takbiratul ihram. Takbiratul ihram, kata-kata kula jenengan sedaya Allahu Akbar. Niki lek dipun ilmuni saestu takbiratul ihram ini tidak mudah. Tidak mudahnya bagaimana? Wonten syarat takbiratul ihram niku tidak hanya sekedar mengutarakan kata Allahu Akbar kemawon mboten. Kan mriki lek dipun pirsani kaitanipun syarat takbiratul ihram. Keranten syarat takbiratul ihram itu ada 20. Di antaranipun napa? Niki salah satu kemawon. Tidak boleh menambah wawu yang berharokat atau mati antara lafaz Allah dan lafaz akbar, lafaz jalalah dan lafaz akbar. Niku ditambahi wawu mboten bareng. Baik wawu niki kalau berharokat ataupun sukun. Contohipun napa? Jenengan takbir Allahu Akbar niki kok Allahu Akbar, itu contoh yang salah. Atau ditambah wawu tapi di situ sukun wawunya, Allahu Akbar juga tidak boleh. Nah yang benar bagaimana? Allahu a, bukan huwa tapi a. Keranten apa? Lafadznya di situ sebelum kaf itu ada alifnya, bukan wawu. Allahu Akbar. Gila dipun pirsani kaitanipun kalih takbiratul ihram. Dan di dalam takbiratul ihram ketika kita mengucapkan kita harus mendengar. Yang nomor 2 suratul Fatihah. Syaratipun kuatah sangat, harus tartib. Makhrajnya harus dijaga. Siddah yang paling baku biasanya banyak yang keliru niku ten tasdid, ada kata tasdid. Iyyaka
iyyaka niki kok jenengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itu tidak boleh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niki ada niki, monggo niki mungkin diperhatikan. Ingkang nomor 3 tasyahud akhir. Tasyahud akhir nika tahiyat akhir. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Lah niki namine tasyahud. Tasyahud ingkang paling kathah juga harus yang dijaga tasdid yang ada di dalam tasyahud. At-tahiyyatul, enggak boleh at-tahiyyatul mubarakatus niki. Bahkan Al-Qur'an yang pakem kemawon terkadang kita semuanya salah tapi enggak terasa. Contohnya nopo? Sing kathah niku mau surat An-Nas. Qul a'udzu birabbin nas. Niku sing kathah pripun? Malikin nas. Itu contoh yang salah. Iya, kalau Al-Fatihah boleh dengan dua wajah. Kalau Al-Fatihah boleh jenengan baca Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, boleh. Tapi kalau surat An-Nas nggak bisa, karena apa? Nggak ada yang panjang. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Itu tidak boleh dipanjangkan. Iki sing kuwadah dateng napa ibu-ibu lek wekdal tahlil. Kula mboten bahas ingkang dhuwur-dhuwur, kula bahas ngeten iki kemawon bagaimana setiap hari ilmu yang kita dapat itu bisa kita amalkan. Sinaosa namung masalah salat ngaten menika. Keranten napa ini masalah yang sepele, tapi niki penting. Niki keranten napa didhawuhaken kalian Rasul nika kaitanipun kalih idza mata banu Adam ing qata'a amaluhu illa min salasin. Dawuhipun apabila seorang manusia itu meninggal dunia, maka yang dibawa hanyalah 3 hal. Di antaranipun napa? Al ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Kula yakin jenengan mantun ngaos ngeten iki kok kundur wonten dalem mangke salat, jenengan mesti kemutan. Oh iya, ini yang harus dibaca, ini yang harus dibenahi, sehingga ibadah kita setiap hari menjadi benar. Lek nderek dawuhipun Rasul awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Kalau salat kita benar, berarti semua dianggap benar oleh Allah. Kalau sholatnya salah, berarti semua amal yang kita lakukan akan diperhitungkan satu persatu. Yang pertama kalau wau qauliyah takbiratul ihram, surat Al-Fatihah, tasyahud akhir, ingkang nomor sekawan sholawat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad niki paling segede. Lek dipun sempurnaaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah ingkang paling sae selawat niki diwastani selawat Ibrahimiyah. Niku selawat yang paling utama di dalam salat ingkang dipun waos selawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Lah niku selawat ingkang paling afdal niku diwastani selawat Ibrahimiyah. Lah niku lek jenengan salat maos niku berarti sudah sempurna selawatnya. Lah paling sekedhik jenengan mboten kathik niku namung Allahumma sholli ala Muhammad, boleh. Lah ingkang nomor gangsal salam, mengucapkan kata salam. Salam niku mboten pareng, mboten diucapne jenengan langsung noleh ngoten kemawon, namung
Enggak boleh, harus diucapkan, ada suaranya. Assalamualaikum warahmatullah. Lah niki mulai noleh kapan? Setelah kum. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Beda dengan sholat jenazah. Kalau sholat jenazah salamnya sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kalau jenazah, ada bedanya di situ. Kalau sholat biasa tidak boleh wabarakatuh. Allah lah, nolehipun niki namung syukur noleh napa mboten. Kalau ingin sempurna, nolehipun niki kinten-kinten pipi kita itu bisa dilihat dari belakang. Noleh niki mboten namung Waalaikumsalam warahmatullah, Waalaikumsalam warahmatullah, mboten. Tapi kinten-kinten pipi ini bisa dilihat dari belakang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lah niki nolehipun ngaten menika kala wau. Niki rukun qauli, rukun yang pertama kathahipun gangsal. Sing kedah diucapne harus didengar sendiri. Kala wau ingkang sepindah takbiratul ihram, yang kedua baca Al-Fatihah, yang ketiga tasyahud akhir, yang keempat sholawat Nabi, yang kelima salam. Niki diemut-emut gangsal niki kedah diucapne, tidak boleh hames. Hames niku napa? Hames niku namung umi-umi tapi mboten enten swantene. Jenengan maos Al-Fatihah namung napa? Lah niki bentuk Al-Fatihah tapi nggak ada suaranya, nggak boleh. Karena apa? Al-Fatihah ini termasuk rukun qauli yang harus diucapkan dan didengar dirinya sendiri. Niku ingkang diwastani rukun qauli. Yang kedua ada rukun fi'li. Rukun fi'li itu rukun yang dilakukan, bukan diucapkan tapi harus dilakukan. Kalau tidak dilakukan tidak boleh. Rukun fi'li kathahipun wonten 6. Napa? 1, berdiri bagi yang mampu di dalam sholat fardu. Iki kaitanipun dengan berdiri. Kalau untuk orang laki-laki, kaki tidak boleh dirapatkan, tapi kaki ada jeda kira-kira ala qadri sibrin, kira-kira 1 kilan. Tapi kalau wanita di sini kabure nempel. Pak kula lek nempel ngoten guling keranten kula lemah. Nah, bagaimana? Semampunya. Dan ketika berdiri niki kalau wau yang harus menghadap ke arah kiblat dada. Harus tegak, dada ini menghadap ke arah kiblat. Lah pandangan mata niki kemana? Sirah niki kalau lek ndang dingklukne sekedhik melihat ke tempat sujud. Ketika kula jenengan sedaya saat niki niku salat kemudian kita menghadap ke depan atau melihat ke atas, itu hukumnya makruh. Berarti lek salat sunnah boleh enggak tidak dengan berdiri? Boleh. Pak kula tarweh capek kula, aku ingin duduk, sholat dengan duduk, boleh? Boleh, tapi pahalanya separuh dari orang berdiri. Nah, niki pahalanipun separuh. Karena apa? Mampu untuk berdiri, dia tidak berdiri. Niki kaitanipun dengan rukun fi'li. Yang kedua rukuk. Rukuk niku napa? Rukuk niku al-inhina, dingkluk kinten-kinten kedua telapak tangan sampai di lutut, itu hanya kira-kira. Tapi kalau rukuk yang sempurna, sekiranya punggung niki kalau wau lurus bagaikan satu papan. Niki kaitanipun kalih menika namanya rukuk. Yang ketiga i'tidal. Iktidal niku napa? Bangun dari rukuk. Nah ini yang terbanyak membatalkan sholat tapi tidak terasa, itu iktidal. Saking napa? Saking gerakan. Nah punten, astane biasane panggah obah sami Allahu liman hamidah. Ini gerak berapa kali nih? Padahal gerak 3 kali gerakan itu sudah membatalkan sholat. Lelek jenengan kalih asto kalih sami Allahu liman hamidah niki asto kalih.
Ini begitu jenengan dengan dua tangan ngaten menika, ini sudah dihitung dua, kembali ke sini dua. Padahal 3 gerakan sudah membatalkan sholat. Lah kados pundi niki harus taruh di depan. Sami Allahu liman hamidah, tindek mawon ten mriki. Lek mboten ngoten sami Allahu liman hamidah di samping boleh. Niki kaitannya dengan niki. Lho lek sedekap pripun? Kaitannya sedekap niki, kalau lupa niki kok sedekap nggak ada rukun yang sedekap itu kok nggak ada. Kaitannya pun kalih menika. Nah sedekap niku lek guru-guru kula lek ndawi, jari-jari tangan kiri itu di atas pusar, di bawah lutut. Nah, di atas pusar niki di bawah dada. Di atas pusar, di bawah dada. Lah terus asta ingkang tengen ten pergelangan tangan kiri. Jadi lek dipirsani ngoten kados radi ngewas, ngiri. Alasane napa? Karena hati manusia niku lek ndawaken dari pusar, lek ndawaken 15 cm sedikit. Lah ini agar tertutup niki kalau wau. Niki lek ndawaken nafsul ammarah agar tidak bergerak. Sehingga ketika sholat ngaten menika kalau wau. Niki kaitanipun kalih sedekah, tapi mboten usah diputer. Mboten usah diputer-puter niki keranten apa putaran ini bisa membatalkan salat. Niku lek dipun pirsani kaitanipun kalih iktidal. Nah, terus salajengipun sujud. Niki mungkin sujud itu merupakan satu pengalaman yang paling banyak. Sujud itu harus menggunakan 7 anggota. Sujud itu harus dengan 7 anggota. 7 anggota niku pundi? 1 bathuk. Bathuk niki harus terbuka. Manen jenengan kok ngagem rukuh niki nutupi ngeten ngantos dugi alis. Ngeten jenengan sujud tidak boleh. Di sini harus terbuka. Paling mboten antara nginggile alis niki kedah genah. Tapi rambut mboten bareng kelihatan. Niki kaitanipun kalih menika 1 bathuk. Yang kedua dan ketiga kedua telapak tangan. Niki 2, 3. 4 dan 5 kedua lutut. Niki lah 6 dan 7 perut jari-jari kaki. Nah, berarti lek perut jari-jari kaki, jari-jari kaki harus dilipat. Niki pangapunten. Jenengan lek sujud sing mboten pareng pripun namung ngeten iki. Ini tidak boleh nih. Keranten apa jenengan sujud ini tidak dengan perut jari-jari kaki lah. Biar dengan perut jari-jari kaki bagaimana? Ini harus dilipat. Nah, niki berarti kan sudah dengan perut jari-jari kaki. Niki kaitannya dengan sujud. Niku kaitanipun kalih menika dengan sujud yang benar. Niki kalau mau sujud itu pantat harus lebih atas dari kepala, mboten bareng limprek, mboten bareng. Nih harus seperti itu. Niku diantaranya seperti itu. Niki namanya rukun fi'li. Wal julus baina sajdatain. Engkang salajengipun nomor gangsal julus baina sajdatain. Duduk di antara 2 sujud. Nah, duduk di antara 2 sujud niki sunnah duduknya dengan duduk iftiros. Duduk iftiros niku napa? Duduk yang menjadikan kedua kaki sebagai alas untuk duduk. Yang kiri didudukin, yang kanan ditegakkan. Ini cara duduk iftiros yang paling bagus. Lek mboten ngeten niki bisa seperti ini, kedua-duanya diduduki. Nah, ini juga boleh untuk seperti ini. Wonten malih cara setunggal malih boleh seperti ini. Niki nggih bareng. Ini juga dikatakan duduk iftiros. Kenapa kok ini juga dikatakan iftiros? Karena kedua kaki juga dibikin alas untuk duduk. Itu di dalam duduk di antara 2 sujud. Salajengipun al-qu'ud fit tasyahudil akhir. Ingkang terakhir nomor 6 duduk di dalam tasyahud akhir. Lah, tasyahud akhir niku kedah lenggah kok kalih ngadeg mboten bareng. Harus dengan duduk. Lah, duduk di dalam tasyahud akhir duduknya duduk tawaruk.
tawaruk wow duduk dengan pantatnya. Berarti bagaimana? Kaki kiri dimasukkan ke bawah kaki kanan, kemudian pantatnya untuk duduk. Niki jenengan sampun ma'ruf insyaallah sampun pirsa. Niki lah namung kemawon kaki kanan ini juga harus ditegakkan. Niki kaitanipun dengan duduk tawaruk. Niku namine rukun fi'li. Ingkang nomor 3 wonten rukun maknawi. Rukun maknawi niki lek ndahaken napa? Tumakninah. Tumakninah niku napa? Berhenti sejenak sekiranya semua anggota berada di tempatnya seukur ucapan subhanallah. Nah niki namine tumakninah, berhenti sejenak seukur ucapan subhanallah. Niku lek tasih obah berarti mboten tumakninah, lek mboten tumakninah mboten sah salatipun. Menika kaitanipun kalih niku ingkang nomor 3 rukun maknawi. Sing nomor sekawan rukun qalbi, rukun yang bersifat hati. Lah niki biasanipun napa? Niat. Niat itu tempatnya ada di hati. Kita mengucapkan sholli fardhus subhi rakaataini. Lah itu hukumnya sunnah. Alasannya apa? Menolong hati agar mudah untuk khusyuk. Niku alasanipun kaitanipun dengan rukun salat niku ngaten menika kala wau. Mungkin nangen-nangene jenengan aku ki kok sik urung paham dengan ini. Monggo. Oke, kalau memang itu benar-benar tidak bisa, kalau memang benar-benar tidak bisa, lah namine dzaruri ad-daruratu tumbitul mahdurat. Suku kula niku lek didekne ngeten iki sakit, Pak. Nggih sakit tapi hanya sebentar, habis itu terasa sakit sehingga tidak menghilangkan kekhusyuan salat saya. Nah, ngeten iki kados pundi? Ken sagete. Niku keranten apa daruri, keranten mboten saged. Niki kados tiyang ingkang mboten saged jumeneng salat dengan duduk apa boleh? Nggih boleh. Niki, tapi ketika salat dengan duduk yang paling bagus niku napa? Kados duduk tahiyat awal. Itu yang paling afdal. Lek mboten saged kados tahiyat awal kados pundi? Kados tahiyat akhir. Boleh. Niki, keranten napa kalau dengan duduk seperti tahiyat awal niku masih bisa sujud sempurna. Alasanipun menika. Kalau pertanyaanipun setelah dari rukuk dari tidak kita kembali bersekap, tidak meluncurkan, tangan itu tidak lurus tapi sekap malih pripun. Nggih. Niki kaitanipun kalih sedekah mantun iktidal sami Allahu liman hamidah. Niku astane niku damel sedekap mboten diculne, mboten lurus. Ngeten niki kados pundi? Mboten napa-napa. Niku teksih mboten napa-napa, tidak membatalkan salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam badhe nyuwun pirsa Yai, menawi waktu salat menika menawi mulai takbiratul ihram lajeng pripun menika merem menapa bareng. Nggih. Berarti ketika sholat dengan mata terpejam, padahal sholat niku kalih merem. Niki kados pundi? Makruh hukumipun. Memejamkan mata. Tapi kalau dengan memejamkan mata itu bisa menimbulkan kekhusyuan di dalam sholatnya sendiri, tidak apa-apa. Niki, terus aslinipun sholat niki bagaimana? Melihat ke tempat sujudnya. Lah niki kok merem. Nah, niki hukumipun makruh. Niki kalau wau, dados kalih merem niki hukumipun makruh. Tapi ada pendapat kalau memang dengan terpejam mata niki kalau menjadikan kekhusyuan dalam dirinya, maka saat itu pula boleh, tidak apa-apa. Tanglet Nggih. Seorang imam baca al-fatihah, fatihah cendak toyo. Namung yang panjang itu lato, namung watan niku itu pendek napa salat sah napa boten. Bismillahirrahmanirrahim. Bi alamin ya qadam ya lato lingot patang lho penuh kosan salat apa sapun. Nggih. Kaitanipun dengan
sholatnya imam. Ketika seorang imam bacaan Al-Fatihahnya itu tidak tartil. Iki kaitanipun kalih menika. Seorang imam apabila bacaan Al-Fatihahnya tidak benar, maka semuanya dari jamaahnya sholatnya pun juga tidak boleh. Terus imam niku yang pertama kali syarat jadi imam aqra'uhum lil Quran, harus paling pandai membaca Al-Quran niki sebagai imam. Terus kriteria imam niku mboten namung sekedar wantun, mboten. Yang pertama aqra'uhum lil Quran. Sekarang kok ada dua orang itu baca Qurannya sama pinternya, baru dilihat afqahuhum, yang lebih ngerti tentang ilmu fikih. Pinter mana fikihnya? Maka yang pinter ilmu fikih didahulukan. Nah, kok ada dua orang niki bacaan Qurannya sama, pinternya ilmu fikih sama. Nah, dan mereka yang didahulukan lagi siapa? Orang yang umurnya lebih tua, dengan syarat tuanya niki tidak terlalu sehingga menimbulkan pelo dalam bacaan. Kok sampun sepuh gambaranipun wajone telas lek maos kan boten kena. Walaupun dia umurnya sudah banyak, ini harus diambil orang yang lebih bagus lagi, yang lebih muda, insyaallah. Mungkin monggo Pak. Yang saya bujali. Nggih. Mulai wonten seorang imam sholat lajeng misalipun sholat isya nggih. Sampun sekawan leresnya tapi imute tasik 3 lajeng jumeneng. Napa makmum lajeng imutaken subhanallah biasa pun ngaten nggih. Tapi imam niku panggah pun kadung jumeneng. Niku dus pundi niku nggih bagi seorang imam, lajeng kados pundi bagi seorang makmumipun. Ya. Wabillahi mengatakan. Oke. Kaitanipun dengan sholat berjamaah, seorang imam sudah 4, menurut imam masih 3. Nah, imam niki sholat isya berdiri lagi sampun sekawan, makmumnya sudah mengingatkan subhanallah, puanggah ngadeg mawon. Niki solusinya bagaimana? Ngapunten, manusia di dalam sholat salah itu wajar, keranten menungso. Ini mboten pareng salah, mboten nate salah niku sinten? Malaikat mboten salah. Lek menungso salah wajar, tapi setiap salah harus punya solusi. Solusinya bagaimana? Sanika imam niki panggah tetap ngadeg kemawon. Terus jenengan sebagai makmum yakin kalau sudah 4. Jenengan kok nderek ngadeg sareng kalih imam, salat jenengan batal. Nggak boleh ikut imam. Keranten apa? Jenengan sudah yakin 4. Karena apa? Menambah sholat menjadi 5 rakaat nggak boleh. Hanya 4 saja. Solusi bagi makmum bagaimana? 1, mufarokoh. Jenengan di dalam hati niat misah saking imam, jenengan lenggah langsung at-tahiyatul mubarakatus ngantos innaka hamidum majid. Jenengan salam riyin assalamualaikum warahmatullah. Niku namine mufarokoh. Lek mboten mufarokoh jenengan intidhar. Intidhar niku menunggu imam. Menunggu imam pripun? Imam kala tasik ngadeg jenengan ten mriki panggah lenggah mawon mendel. Mengke lek imam sampun duduk tahiyat jenengan lagi nderek tahiyat. Terus mengke imam salam jenengan nderek sareng salam. Terus kok jenengan bene pokok aku melu imam ae, imame tambah ya tak tambahi. Lah niki kok jenengan yakin sudah 4, jenengan nambahi 1, jo salat jenengan batal. Tapi kalau seorang imam mau sing leres pripun? Kalau imam saat itu tidak ragu kalau itu sudah 4, menurut piyambake tasik 3. Wong menurutku 3 kok ngadeg dielingne. Niki kados pundi? Salatnya tidak batal. Tapi nanti sebelum salam disunnahkan sujud sahwi. Keranten apa? Sujud sahwi itu karena ragu dalam hitungan rakaat. Terus sunnah sujud sahwi. Sujud sahwi niku subhana man la yanamu wa la yasu, atau dibalik subhana la yasu wa la yanamu. Niku nggih pareng kemawon dibolak-balik niki boleh. Niki
Niki subhana man la yanamu wa la yasu, subhana man la yasu wa la yanamu, kedua-duanya boleh. Nah niki kula mboten hafal niku Pak. Subhana man la yanamu wa la yasu niku kula mboten hafal. Lah paling jenengan pripun? Kados sujud biasa, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ngagem niku nggih bareng kalau memang benar-benar belum hafal. Tapi harus selalu berusaha untuk menghafal subhana man la yanamu wa la yasu. Kok kula jenengan ngaturaken sujud sahwi? Apakah pernah Rasul itu sholat kemudian lupa sujud sahwi? Pernah. Rasulullah di dalam hidupnya pernah sujud sahwi 5 kali. Ten riwayat ingkang dipun waos, Rasul itu pernah sujud sahwi 5 kali. Iki mila saking menika kagem kula panjenengan sedaya, ketika kita sholat punya permasalahan itu wajar, tapi harus tahu solusinya. Iki ingkang baku menika. Sing kathah malih niku sholat Id. Sholat Id niku biasanya takbire niku kesupen, mboten takbir. Niku sholat diterusne napa dibatalne. Enten satu jamaah niku begitu takbiripun supe ngaturaken, ngapunten niki wau takbire supe, langsung madhep ten wingking batalaken sholat. Pareng no mboten ngeten niki, tidak boleh. Niki. Maka walaupun tidak membaca takbir harus diteruskan sholatnya. Keranten apa takbir di dalam sholat Id itu namanya hayatus sholat, sunnah hayat. Tidak boleh untuk membatalkan. Niki, wong mboten takbir lho mboten napa-napa. Paling sekedhikipun salat Id seperti salat tahiyatul masjid, berarti tanpa takbir. Niku paling sekedhik boleh menika. Jenengan lek nderek afdholiyah, lek nderek afdholiyah niku jamaah tiang setri niku ten wingking, niku afdholiyahnya. Tapi ketika orang wanita itu ada di samping, tidak ada yang mengutarakan tidak sah, tidak ada. Lek pancen niku mboten sah, ulama wali songo riyen mboten mungkin damel setren masjid, itu tidak mungkin. Bukti ini kok para ulama, napa para ulama wali songo itu orang yang bodoh kan, mboten pinter sedaya. Tapi kenapa mulai dulu kok nggak ada yang melarang? Niki, tapi lek jenengan ngersakaken afdholiyah, memang bener afdholnya wanita itu ada di belakang, mboten ten samping. Kenapa kalau ten samping niku mboten afdhol? Alasanipun tiang kakung niku lek semerep tiang setri ngoten kan gampang ngelirik. Alasannya kan namung ngoten lek ten samping, wah napa malih kok semerep jenengan pirsa beh ampune wangi meneh sapa. Niku masalahnya hanya di situ. Mila saking niku lebih bagus di belakang. Kan derek kaul sing kereng, pendapat sing kereng jenengan pirsani ten kitab Ugudul Ujain. Wanita itu sholat di rumahnya, di dalam kamarnya itu lebih afdal daripada sholat di masjid. Tapi nih kalau memang wanita itu nggak pernah keluar, jane lek sholat ten dalem, tapi lek wancine napa-napa nggih ten Jawi blonjo biasa nggih, berarti nggih langkung sae ten masjid, tapi wonten syarate. Syarate napa? Tidak boleh berdandan. Niku sing paling sulit berjamaah posisi masbuk. Nah, yang paling untung ketika seseorang bisa memfasilitasi membuat masjid ngeten niki kalau wau. Sing paling untung siapa? Orang yang jariah. Ngeten niki sing jariah masjid niki jenengan saat niki sing rawuh talabul ilmi niki tiyang pinten niki. Nah, yang jariah ini mendapatkan bagian utuh saking jenengan sedaya. Dereng wau sing jamaah ten mriki. Dereng lek kula jenengan so bisa istiqomah berjamaah. Jenengan lek pirsa unggule jamaah, jenengan mboten mungkin badene ninggal jamaah, mboten mungkin. Keranten napa? Jamaah niku keunggulanipun gangsal dawuhipun Rasul. Barang siapa yang istiqomah melakukan sholat dengan berjamaah, maka orang itu akan mendapatkan 5 keunggulan. Wonten kitab Irsyadul Ibad.
Keunggulannya niki napa? Satu, lam yusibbu fakrun fid dunya, tidak akan pernah fakir di dunia. Dados lek pengen sugih niku penak, 5 waktu jamaah ayo kita jaga, pasti jadi orang kaya. Hidupnya tidak akan pernah sulit. Tapi kan kula jenengan didhawuhi ngeten niki mangkah mboten purun mawon. Ya kadang jamaah, kadang mboten. Padahal kalau kita istiqomah salat berjamaah, lam yusibbu fakrun fid dunya, tidak akan pernah mengalami fakir di dunia. Yang nomor 2, yurfa'u anhu adzabul qabri, akan dihilangkan darinya siksa kubur. Kata yurfa'u aslinya ada siksa kuburnya, tapi dihilangkan oleh Allah. Sehingga kata-katanya yurfa'u, dipundhut, dibucal kalian Allah siksa kubure. Yang salat 5 waktu selalu berjamaah tidak mungkin disiksa di dalam kuburnya. Iki sing nomor kali. Sing nomor 3, yu'ta kitabuhu biyamini, akan diberikan catatan amalnya menggunakan tangan kanan. Berarti termasuk ashabul yamin, sudah pasti ahli surga. Iki tiyang ingkang istiqomah salat 5 waktu berjamaah. Sing nomor sekawan, yamurru alas sirati kal barqil khatif, akan melewati siratal mustaqim bagaikan petir yang menyambar. Mboten namung bingung, Pak kula kurban napa damel tumpakan. Mboten namung bingung damel kurban kemawon, tapi ten mriki dengan salat 5 waktu kita akan mendapatkan itu. Yamurru alas sirati kal barqil khatif, akan melewati siratal mustaqim bagaikan petir yang menyambar. Sing paling unggul sing nomor gangsal napa? Yadkhulunal jannata bi ghairi hisabin wala adzabin, akan masuk surga tanpa diperhitungkan amal dan tanpa disiksa. Mugi-mugi kemawon panjenengan sedaya tansah pinaringan panjang umur, diparingi kesehatan kalian Allah, diparingi rezeki ingkang kathah ingkang barokah insyaallah. Monggo sareng-sareng nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin kula ashabi Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma khruj min qulubina kulla qadarin lid dunya kulla makhallin lil khalqi yumilu bina la ma'siyatika yusuluna anta atik ya khulu bainana baina tahaqquqi billahil khosah wa mahabbatikal khalisah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Menika ingkang saged kula aturaken bilih wonten latu atur kawula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.